Fyrsta sinn sem þessar þjóðir mætast, byrjaði leikurinn vel fyrir okkar menn, en sex nýliðar voru í byrjunarliði Íslands. Arnar Þór Viðarsson, þjálfaraliðsins gat ekki tekið sinn sterkasta hóp með sér til Tyrklands að þessu sinni. En það var strax á 50 mínútu leiksins sem Ísland komst í forystu. Viðar Ari Jónsson með fyrirgjöfuna beint á kollinn á Jóni Daða Böðvarssyni sem skoraði fyrsta markið. Uganda fékk vítaspyrnu eftir hálftíma leik þegar Steven Mukwala slapp inn fyrir miðverði Íslands Ari Leifsson reifa niður í vítateignum, vítaspyrna dæmt. Kaddu Patrick skoraði úr vítaspyrnunni með skoti beint á markið. 1-1 voru hálfleikstölur. Íslenska liðið skapaði sér þó nokkur góð færi í síðari hálfleik en tókst ekki að setja boltann í netið. 1-1 reyndust lokatölur gegn Uganda í dag.